হিমালয়ের কুয়াশায় ঢাকা গভীর জঙ্গলে লুকিয়ে আছে এক অপূর্ব সুন্দর পাখি। নাম ট্র্যাগোপান। ট্র্যাগোপানের জীবনের সবচেয়ে চমকপ্রদ অধ্যায় শুরু হয় প্রজনন মৌসুমে। তখন পুরুষ পাখি একেবারে অন্য রূপ ধারণ করে। সে তার গলার নিচের রঙিন অংশ ফুলিয়ে তোলে, মাথা থেকে নীল শিং বের করে আর অদ্ভুত এক ভঙ্গিতে নাচতে থাকে, সবটাই মেয়ে পাখিকে আকৃষ্ট করার জন্য। Hidden deep within the dense, mist-shrouded jungles of the Himalayas lives a truly magnificent bird. Its name is Tragopan. The most astonishing and captivating chapter of the Tragopan's entire life unfolds during the breeding season. It is during this time that the male bird undergoes a complete and dramatic transformation. He inflates the vibrant, colorful patch beneath his throat. Striking blue horns emerge from his head, and he performs an elaborate, peculiar dance. Everything is for attracting the female bird.